Christophe Colomb ធ្វើដូចម្តេចដើម្បីឲ្យខ្មែរចេះដាំដំណាំបន្ទាប់បន្សំក្បែរផ្ទះហ្នឹងហើយវាមិនមែនរឿងខ្មែរវាមិនមែនរឿងចិនវាមិនមែនរឿងយួនវាមិនមែនរឿងណានាទេសំខាន់ថាតើយើងរស់នៅក្នុងសង្គមបែបណាពីព្រោះមនុស្សយើងវាស្រូបទាញអាផ្លូវស្រូបទាញពីខាងក្រៅហ្នឹងវាច្រើនស្រូបតាមភ្នែកស្រូបតាមត្រចៀកស្រូបតាមច្រមុះអាមាត់នេះបញ្ចេញផងស្រូបផងទៀតច្រមុះនេះចេញផងស្រូបផងបើភ្នែកនេះស្រូបរហូតស្រូបរូបត្រចៀកស្រូបសំឡេងអត់មានបញ្ចេញសំឡេងទេត្រចៀកភ្នែកស្រូបរូបច្រមុះបញ្ចេញបញ្ចូលមាត់ចេញចូលកាយក៏ស្រូបដែរប៉ុន្តែបើកាយវិការនឹងអាចបញ្ចេញសកម្មភាពចិត្តចេញចូលប៉ុន្តែយើងទាំងអស់គ្នាវាទៅជាបុគ្គលណានេះអាផ្លូវពីរនេះសំខាន់ភ្នែកតិចដែលជាអាយតនៈមួយដែលនាំព័ត៌មានមកឲ្យផ្លូវចិត្តរបស់យើងបានឆាប់លឿនរហ័សបំផុតនឹងគឺតាមភ្នែកហើយនឹងតិចនេះសំខាន់យ៉ាងបើយើងរស់នៅក្នុងតំបន់នឹងជុំវិញយើងសារអ្នកខ្ជិលកុំនិយាយខ្មែររឿងខ្មែរចិនយួនកុំនិយាយអានឹងវាមិនមែនជាវាមិនមែនរឿងពូចសាសវាសំខាន់ថាតើយើងអ្នកមុនទាំងឡាយឬក៏តំបន់ដែលយើងរស់នៅនឹងជាមនុស្សប្រភេទអីតើមនុស្សដែលកើតមកក្រោយនេះតើត្រូវសង្គមនឹងអប់រំឲ្យទៅជាយ៉ាងម៉េចព្រោះគ្នាកើតមកពីក្រោយពីក្រោយមកនេះមិនមែនកើតយកក្បួនយកកពីមកទូនមានចាស់ហើយណាពាក្យនិយាយភាសាខ្មែរសិននិយាយតាមចាស់របស់គេគេស្រូបយកតែពីសង្គមហ៎អញ្ចឹងបើសង្គមហ្នឹងអញ្ចឹងហ្នឹងវាអត់មានផែនការអត់មានអីដើម្បីអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងអីអញ្ចឹងកើតមកឃើញតែម៉ែលេងបៀអញ្ចឹងហើយកើតមកឃើញតែឪផឹកស្រាអញ្ចឹងហើយពេលទៅណេបាំងផ្លិតទៅបាំងផ្លិតផឹកស្រាទៅខៅផឹកស្រាចូលបាទៅវាឃើញតែអញ្ចឹងហើយឲ្យកូននឹងចេះម៉េចកុំទៅបន់ព្រះចង់បានកូនល្អទាំងឡាយអើយយើងចេះតែចង់បានគេល្អតែខ្លួនយើងនេះវាមិនព្រមធ្វើល្អនេះជាបញ្ហាអញ្ចឹងបានអ្នកទាំងឡាយដែលឃើញបញ្ហានៅក្នុងសង្គមណាយើងត្រូវជា role model មុនគេចង់ឲ្យគេធ្វើអីគេធ្វើខ្លួនឯងមុនចង់ឲ្យធ្វើគេធ្វើអីធ្វើខ្លួនឯងមុនពីព្រោះអីពីព្រោះយើងអ្នកយល់ថាអាហ្នឹងល្អចឹងមិនយើងមិនធ្វើណាយើងយល់ថាអាហ្នឹងល្អមិនយើងមិនធ្វើបើយើងអ្នកយល់ថាអាហ្នឹងល្អយើងអត់ធ្វើផងឲ្យអ្នកអត់យល់ធ្វើយ៉ាងម៉េចវិធីសាស្ត្រផ្សាយដើម្បីឲ្យអ្វីដែលជាទ្រឹស្ដីបត់ល្អទៅដល់អ្នកដតីនឹងគឺវាត្រូវចាប់ផ្ដើមពីយើងម្នាក់ម្នាក់ពីយើងម្នាក់ម្នាក់នឹងឯងណាទ្រឹស្ដីល្អគ្រាន់តែជាជំហានចាប់ផ្ដើមជាគន្លឹះក៏ប៉ុន្តែការធ្វើគឺជាចំណុចចាប់ផ្ដើមយ៉ាងល្អទោះជោគជ័យមិនជោគជ័យក៏វាគ្រាន់បើជាងនៅលើតែពាក្យសម្ដីនិយាយពីការនិយាយអប់រំអីក្នុងសង្គមមានច្រើនច្រើនច្រើនហើយការបន្ទោសគ្នាក៏មានច្រើនអញ្ចឹងខ្ញុំគណៈអាត្មាមិនឆ្លើយទៅនឹងសំណួរហ្នឹងដោយត្រង់ទេគ្រាន់ថាវាសមតែអញ្ចឹងហើយសមតែខ្មែរយើងខ្ជិលអញ្ចឹងហើយដូចថាមិនមែនតែខ្មែរយើងអីចឹងណាបើគាត់ថាវានៅលើគេអប់រំតានៅលើគេបញ្ចូល memory តាក្មេងកើតមកមានគេមានចេះអីគ្នាកាលថ្មនៅពីក្មេងដាំដំណាំជុំវិញផ្ទះនៅលើកោះលើអីដំណាំពោតឆៃថៅទៅសក់អលឹកដាំខែស្រែធ្វើស្រែខែដំណាំធ្វើដំណាំខែនេសាទធ្វើនេសាទมันមានតែมันក្រมันមានតែมันក្រมันខ្វះអីហូបទេមើលតាណាក៏ឃីវជុំតែវិញភូមិសួរថាអានឹងខ្មែរមែនកាលនោះខ្មែរតា
nè nè đam tương ơn nè nó khmai ta chứ mấy khmai cả năng chè đam à vì bro cha cha môn môn còn nằm đam chẳng chè vì sao mai pol pot máu ở con pol pot nó còn chè đam còn chè phơi sải nó so vì pol pot máu có chết tận năm con chào đam chẳng tới vui tới mà nước tùm lọp chill chill dư dước chill ngon nè chẳng tới chill tăng bị mài chill ấu chill lo cồn chẳng tới đưa tô mấy lời đăng ai thà ca ọp rung dân vì miên cùng rật ca đặc nòm và tây dân của vì miên cùng rật đầy dân mình toàn phình chật phần khăn hạ bây dân nòm kriêng quy bà tô vì anh ấy đôi thà bà tô phnom mùi mày có nông nâng riêng chẳng bởi riêng chè với nhà nâng bàn về trơ chẳng dương khom rô nha rô nhìn phân nông nâng miệt dương tút mùi phần tay chi chiên ca tổ rô nhìn phân nông mà nè ái tư chỉ rô cơ chết lùm o mùi đài phát đo phát bởi giờ đo nẹ tần nà tức lo chiên nâng thơ riêng phân ốc nè nà mình thơ dương thơ thơ ủ tì hò thả lỡ nâu khmai dương tình dây chẳng bông chèn dây ngọn nữa không ai lỡ cái chuyện là nè ọt đam nó có thà đấy nè thà chẳng ọt nè lỏng cái chuyện là bên à nè à cà khơi nè cà khơi sấy sấy nâng sầm khàn hay nâng ca bẩn vô ca ọp rum nâng sầm khàn đã từ ơi mà nu miền ca vô chật tục đại chân mình vì bất chấp bà ấy dân nom nghe thơ bị tu tàu với nhau bị lơ mình phố nom máu nó bị bà đó ở đây dân ô hồ xây bị trả chồng nó vừa vẫn là bị răng ô với cùng cao ban tích đưa có thà ca để bỏ sầm rám tam cam cho đó bỏ bị lơ máu về vì xa tàu là hồ chân thơ bỏ bị khóm đó bỏ hết bị lơ từ lẹ mô tí bởi nó tật đài bị bỏ lại thì chẳng vẫn là bỏ mà khoách tới ban xa anh tính giang nam mới nhận lời mía kia bỏ phổ put ớt potato kia đấy bỏ ăn xì diêm ở đào cù đào bỏ ăn hai bỏ ăn phải yul nè nó chết bỏ ăn ở yul ở nó không ăn bị bọt khuôn ấy đang bồng ri cà yul đang đào nè đã tới spread ớt potato đấy ớt potato vắt potato thì cà bẩn to khné ban để cà khăng khné tàu bên tàu mao chẳng bơi tới ấy để cà dương yul đang lõ dương yul tàu bị sao ô và lâu bị ban phơi cho nên chơi dương sai bỏ dương mà nốt tất cả là khơi nhà nâng viên miền phòng bởi dõi lõ chết chết khá nếu tiêu tiêu mũi nó khom đam khom ấy chân tư miền lọ bò mẹ ấy đam chân tư vì chứ cũng rưu đọc tiêu mũi mũi ớt bách bà riêng cái khơi hay mì áng thơm mà tên xin bọc bị khó xong dưới nó cua tập bởi chỗ là chỉ vượt 30 bọn năng cùng giả rừng thoan su thân rụa mơm khơi nâng bị ngọp tức mẹ nạ đăng dương có viên đăng đấy mình dương mình chưa thả miền ấy các bàn tay miền có miền tấu vâng à vậy để sầm khán cứ ba chữ bòn năng ảnh dễ thơ mách ôi tiện tuông năng bây giờ ba chữ bòn năng ảnh xong xong ra mà plate chan tức nhận nhôm này xì về đó nè lòng lòng chiên nè អំពីកម្មផលបនបាបរបស់មនុស្សសពថ្ងៃរវាងអ្នកមាននិងអ្នកក្រ
អ្នកមានគេចូលចិត្តធ្វើបុណ្យជាមួយមន្ត្រីសង្ឃបូជាគ្រឿងសក្ការៈផ្សេងៗគេមិនសូវរវល់ចំពោះការឲ្យទានដល់កុមារកំព្រាអ្នកក្រជនពិការសះសាលាជាដើមព្រោះតែខ្លាចដាច់លាបតើការធ្វើបុណ្យឲ្យការបូជាដោយការបូជាគ្រឿងសក្ការៈដើម្បីលម្អដោយគ្រាន់តែយកមុខមាត់បែបនេះបានបុណ្យឬទេស្មាគិតថាការរៀបរាប់របស់អ្នកសួរមែនថាមិនយល់ទេស្មាសឹងថាមិនឆ្លើយក៏ដឹងថាគំនិតអ្នកនិយាយហ្នឹងចង់បានន័យថាម៉េចអានិយាយពីសេចក្តីជ្រះថ្លាវាមិនប្រកាន់ថាមន្ត្រីធ្វើជាមួយមន្ត្រីសង្ឃថ្នាក់ធំវាសុទ្ធតែខុសធ្វើជាមួយអ្នកក្រសុទ្ធតែត្រូវមិនបានន័យអញ្ចឹងទេធ្វើជាមួយលោកអ្នកមានមុខមាត់សិតតខហើយធ្វើអ្នកមួយអត់មានមុខមាត់សិតតត្រូវមិនអញ្ចឹងឯងឧទាហរណ៍យើងធ្វើទៀនចំពោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអីចឹងបើដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាជ្រះថ្លាដោយយើងបានស្ដាប់បានយល់យើងប្រគេនចង្ហាន់ព្រះអង្គព្រះអង្គមិនមែនខ្វះទេព្រះអង្គមិនមែនខ្វះប៉ុន្តែយើង express ការដឹងគុណរបស់យើងអញ្ចឹងទោះបីព្រះអង្គមានប៉ុណ្ណាមានរឿងរបស់ព្រះអង្គមន្ត្រីសង្ឃដូចគ្នាអញ្ចឹងដែរបើលោកជាមន្ត្រីសង្ឃប៉ុន្តែលោកធ្វើការងារជាប្រយោជន៍ឧទាហរណ៍យើងនឹកលឹកថាដូចសម្ដេចសង្ឃជួនណាតអីចឹងចុះណាដែលយើងឡប់ដឹងថាលោកមានគុណសម្បត្តិអីអីចឹងទៅដូចថាយើងបានចេះបានដឹងចឹងទៅបើបានយកស្អីទៅប្រគេនលោកបន្តិចទៅវាសប្បាយចិត្តសប្បាយចិត្តថាអូដឹងគុណលោកទៅបានប្រគេនលោកឆាន់យើងដឹងមានអីបែបហ្នឹងជាកុសលជាបុណ្យយ៉ាងពិតប្រាកដក៏ប៉ុន្តែបើនៅក្នុងករណីថាដើម្បីមុខមាត់បនស្អីវាអានឹងជួញវាទៅជាជួញបនអដើម្បីលៀបដើម្បីសការៈដូចថាបើធ្វើជាមួយលោកទៅនឹងឡើងរាសីអីចេះចុះអានឹងក៏មិនមែនបនដែរអានឹងគេជួញរាសីដែរចិត្តបនគឺចិត្តអត់ចង់បានអីពីនឹងហ្នឹងឯងស្រឡះចិត្តស្រឡះចិត្តល្អទៅដោយសេចក្តីដឹងគុណទៅដោយការគោរពសេចក្តីល្អឃើញលោកប្រព្រឹត្តល្អទោះបីតណៈហ្នឹងអត់ជារនាំងឋានៈមិនជារនាំងចង់តណែងប៉ុណ្ណាប៉ុណ្ណាដូចព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងក៏គេហៅថាជាគ្រូនៃទេវតានិងមនុស្សទាំងឡាយគ្រូធំកពូលគ្រូអីចឹងគឺមិនមែនទៅឋានៈហ្នឹងមកធ្វើឲ្យព្រះអង្គអាប់អោនមិនមែនទេមន្ត្រីសង្ឃដូចគ្នាចឹងដែរមិនមែនលោកសិតតែមិនល្អអីមានលោកល្អមកកោកដែរប៉ុន្តែដូចខ្ញុំកណាត្មានិយាយចឹងថាបើធ្វើដោយឃើញអូលោកមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃលោកហត់ណាលោកគិតការងារផងបរៀនលោកផងដឹកនាំលោកទូទាំងខេត្តទូទាំងស្រុកផងមើលទៅលោកដូចហត់ដល់ហើយចឹងក៏អាណិតលោកជូនលោកទៅនេះទៅនោះលោកលំចាស់បើសិនត្រូវការខ្ញុំណាជូនខ្ញុំណាជូនជូនហ្នឹងមិនមែនទៅអែបអបស្អីឃើញចង់ឲ្យការងាររបស់លោកហ្នឹងបានសម្រេចរបៀបអញ្ចឹងអានឹងជាកុសលយ៉ាងពិតទុបីលោកនឹងឪមន្ត្រីសង្ឃក៏ដោយគួរតែជួយលោកព្រោះលោកកំពុងតែធ្វើការដែលមានប្រយោជន៍ណាប៉ុន្តែបើធ្វើដូចទៅដូចលើកឡើងមិញហ្នឹងអាត្មាសឹងមិនបាច់ឆ្លើយក៏យើងយល់ទៅថាវាមិនមែនជាបុណ្យហ្នឹងមួយវិញទៀតបើពិនិត្យមើលទៅលើសង្គមបច្ចុប្បន្នចំពោះការធ្វើទៀនដល់ជនពិការឬកុមារកំព្រាអ្នកក្រខ្សត់ឃើញថាហាក់ដូចជាអយុត្តិធម៌ចំពោះអ្នកធ្វើល្អព្រោះកម្មផលវាជាបាបកម្មចាស់ដែលយើងបានសាងពីជាតិមុនឧទាហរណ៍ពីមុនយើងធ្លាប់កាប់សម្លាប់ជីវិតអ្នកដទៃដើម្បីបំពេញតម្រូវការរបស់ខ្លួនឯងធ្វើម៉េចក៏ដោយតែខ្លួនឯងបានសុខមិនគិតពីទុក្ខលំបាករបស់អ្នកដទៃតែបច្ចុប្បន្នបុគ្គលដែលធ្លាប់កាប់សម្លាប់ជីវិតគេនោះបានចាប់ជាតិសាជាថ្មីឬតែផលវិបាកកម្មចាស់បានវិនិច្ឆ័យគាត់កើតមករូបរាងកាយមិនគ្រប់គ្រាន់តើការអាណិតអាសូរជួយពីអ្នកដទៃបានបុណ្យដែរឬទេយើងនៅជាប់តែពាក្យបានបុណ្យហ្នឹងណាជាប់ពាក្យនឹងពិបាកនិយាយគ្នាព្រោះនៅតែបានបនវាគ្មានបានស្អីទេណាធ្វើបនវាគ្មានបានអីទេវាគ្រាន់តែកុសលនឹងវាកើតនឹងនេះថាយើងពិសាបាយទៅវាឆ្អែតវាមានបានឆ្អែតមកពីណាវាគ្រាន់តែឆ្អែតទៅវាគ្រាន់តែឈប់ឃ្លានទៅអញ្ចឹងណា
được cổ xoal nâng chắc bởi chất là khó cổ xoal cao tất à cổ xoal à cổ xoal bạp nó bị bạp bị chất dương tử chẳng ai hay tình được hộ ban bốn nâng và bạ bộ bán nó nâng ban mãn ban mãn dương chóp á chóp bia là thamá có thlom dễ tức bia nó dương thlom dễ tăng bị đau mất bán này đọ bia bàn chỉnh bàn nó kịch sự nó kịch ưu tiêu hoa thà cả nạ phê để dương miên chất ở nạ đa số chấm phú mình nuôi tu được cột cây cỏ lủng bạc ta khả nạ chặt pe nâng cổ sò thế khả nạ chặt pe nâng là o thế nè rồi chẳng chập khơi nhỉ khả nạ chặt pe nâng bon thế rồi chẳng chập khơi đơn giấy bịa thạp bàn bon nâng đang bàn mò mán với rô lên khơi nhỉ thằng em đang bột mạch đã vì ở sầm khăn tha nợ nốt phơi ấy vậy bởi chặt nâng bật chỉ ăn nát bật mèn biết đâu ta chỉ cổ sò chẳng biết mèn hưởng bàn như từ nào tới ưu tiêu hoa tha chào cho lui kê xâm lạp kê nấu bê đáy kì vô tâu bà hà chì vật dương ca chất ảnh đặt côn kê côn dương cái nét đào phâu khâu ở à lỡ trâu ruộng cầm chẳng ảnh đặt á sát lộ rù tay mình đằng chất năng ọt miên bà tu tỏ hãy tê có xâm vê ta hai em bơ được bỏ quạt nâng gọi lấy quạt tự tu lên chăng ấy có xong tự ta mà vậy để quạt vừa tay mình vừa chu hỏi ngọt này tay khẩn khơi thao việc xong chăng mà à vậy để quạt tự tu lên đôi chi niên của mông mình ấy về kế vô chào tôi sùng lạp chóp chặt chỉ môi đừng chào đừng nát mình chọp chặt đấy chọp anh nát đó đôi thà muốn đừng cọt sập ở cọt bàn bò để phục sẽ mà về lớp sông nè diếm nó chui vô nôm nó vô tự ảo suốt thời chặt nó chặt ấy chặt meta chặt cạo rồi nè chặt anh nát bắt cất rương từng vớ à từng vớ vớ hai à lúc bị cuồng từng ngọt từ hai cái cắt ruồi từ hai mình dương anh nát tới kia nó vừa ruồi tụ với nhá kia nó tụ đa cặp sập tiệt cao đấy nhá vì tao ta slap ta đại lưng bắn chết nó ăn nấn của vô nôm nâng vô tao ao tao suốt thời chết nó chết ấy chết của sol chứ mà chết đã của sol phải ngọt nè anh ông vừa sơn la chẳng đã nó chết đã của sol rùa thạch ta khả năng chết bon rồi tê chết của sol rồi tê chết xà rồi tê chết lo rồi tê anh đang rùa chập khơi bon nó lừa nồng anh dương chop chỉ muốn nó bị bàn bon chỗ tích bàn tích chỗ chờn bàn chờn chân vô tùy ná đấy bọn nắng á tại chân rồi bọn viêm nghề khởi thế vụ việc ọt ban miền ban sấy lục sạt lục với miền ban sấy ban này dây pí anh đặt à số à rom rồi bỏ cả rồi ná nó phải thay anh đặt à rom rồi bỏ cả rồi ná anh đặt đại khởi sạt lục miền sịch đầy tục chẳng ọt rơ tha ta sát nâng khối bật đất là ngôn kháu ọt vậy xong đang thả ta chất nâng ảnh đất tổ lỡ ấy tí hát thọp sẽ lạp kê mên à lâu nâng kì thấu cắt đáy su thả cắt tôi còn chư ọt chư mên phi liên ảnh đất mên ảnh đất chào nè ảnh đất chùm phút xích ở đây tục đại cổng phung tế ruông tục ni ấy chúng tu anh đất này ở miền rừng anh đất đo bản đất bản anh đất bộc quân là ngôn ở anh đất pru à rom là ba kẻ rồi né miền chúng ta túc khệ tạ sát phạ bản nhận à rom bảo vệ túc khệ tạ sát phạ bản nhận đang miền đây tha miền gì cả đây túc là ba sát đang mau chi à rom chẳng sát đang sát chao sát mình chao sát là ngôn sát mình được sát đề đi chan sát say cái đó ôi ta khơi ruộng tục hết bình chinh nữa cái đây là nát à số chia cổ sở chia chất là o con à rương bơ bỏ cát anh đang cất xây tiết và dừng pin chất ha ở vậy được cọt phượng bạc màu nâng vừa là o hai cọt xong ta thượng bạc chẳng hay dừng sờ bài chất nâng cọt phượng bạc anh đang ác cổ sở tái dừng ở tục pin chất thì mũi nâng làm bơ cọt được cọt lọt phơi thế tái khơi đó tu được để ruộng túc nè chỉ sát mũi để ruộng túc nè có bên trên nơi cái đây là nó đã sâu ta cả rồi nè nơi ta chỉ cả rồi nè
mình rơ chiết xa mình rơ tha tôi là mình đất bàn dương ở đất cao bà bộ cô biết dương ở đất cao tôi là mình nuôi bàn dương ở đất cao sạch đây thì chán bàn dương ở đất cao mình chẳng ai thì sạch miên sạch ở đây tục pru tục nước đôi ta khnê ta cả là mũi mình bàn phơi cháo mũi phơi cháo bàn là bê cắt tục cái cắt đây mà phang chư bàn nát chư bàn năng đôi khnê năng mình tha bà cắt nè ọt lọt phơi cháo bàn chư bà cắt đầy cháo ọt chư mến đấy chư đôi khnê năng tục đôi khnê năng dân anh đặt thẩm tục ta mới là đặt đo làm pơ nữa mẹ này chắc bạn sẽ đặt mình vô thật mà còn trô cháu nó mình vô thật em đang thơ mấy mình là chẳng bởi cọt vô với mình chẳng bởi khăn nâng cọt ọt vô lắm dân với mình bà nhà thiệt bởi cọt vô bằng cọt chờ lòm chẳng bởi cọt chờ lòm hay dân tôi khăn nẹ chờ lòm anh đang dân với anh chị em cọt từ thiệt thì mình đừng toàn chọc không ấy hai ca thơ bọn bạp ní vi ở dụ tịch thô chùm phu cầm phò chá đài cót bàn sang vì muốn cặp sầm lập ở dụ chỉ vượt kê vì muốn rộp mần ọ bàn bọn đài rửa tế nè bàn bọn rửa tế nè phò bà phò bọn dân đi dân nó dân bạ kết nè ở vây đưa về cả lòng thơ hai nó dân bạ bột bàn nè dứt thì thôi mình dứt thì thôi bên này dây bị xong xa rồi vật ni không biết là mình đang phơi bạc tỷ không biết này nè để tăng luôn hay chi mà nuốt lõ nó cứ sắt là thọ phơi cái đó đây dân hỏi cô sầm lạp sắt đi sắt nuốt khả năng bán sầm lạp mà nuốt vẫn đang ấy nên nay để thay mình thọ sầm lạp khả năng mình thọ sầm lạp mà nuốt ấy vẫn đang nè tổng o không biết là sọc hôm nay dương nghe bên cái cọt nó thì crong ấy à nó đắng mình thà bờ cọt nó tam tờ cô chuôn nó bật sọc sải đôi ta tham ái đấy nhưng hỏi cô ngọc tây gặp liền tây rất ta chỉ vượt kê thôi nên là kịch rồi cùng một tang luôn bò đi sân chỉ vượt đây ta chỉ vượt đam chỉ vượt cái rất ta chỉ vượt ta rất ta trong luôn ta dùng plan cái mà bà cô cũng năng hay bơm mình đăng thà về chọn rút tùng mơ ai cả xa xa đã phê bù khăm cạp ta vừa rơ mách à mách bà vừa rơ với chứ với chứ với khách ngọt đôi tả dương chăng nẹ sạch bên gì vẫn nâng với chọn rút đôi tả dương chăng chăng ai bạn sự khá bọt tì mùi mình trâu dùm lạp sát năng hướng ấy với sức tầm biên sức rùa đó và mà nước chạy bay chạy sức ở ngay năng rồi ta sẽ thị mà nụ đi rồi ta sẽ mà nụ đi sạch cái này ngọp mà ăn ngọp ta thấy nhé ai vừa vừa lắm cam nó vừa vừa chứ sẽ lập cái đó chê mê nhưng sẽ lập chú mà ăn có sẽ lập đập bay sẽ đây xua sẽ đây luôn ấy hay tăng luôn thêm nước lọ nè ngay em chìm nưa nó sọc tam sra tiết ấy chìm nưa ở mòn càng ấy nó từ sai mau từ sai nẹp ta ấy nó hay mon cái nào ruột ruột nó một chập hai cái đọt càng đầm bay ấy đầm bay xong xong sợi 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 luôn anh ấy tăng luôn hai phơm nữa là o khá là mình toàn sản lạp nữa đó mình sản lạp sạt vào cái cung này cái tua chỉ vượt đôi tật cái này nè trong ban là miền ạt đất thể hiền muối nó pel đài bài sự máy bột bột màu nó gật phơ từ hiến này pel mập tè có chết tập đào bánh sạt chát chát chết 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 tập ham thay vợ tụ bánh sạt nó vừa ngọt vừa prot prame côn vi con yol có ta sẵn mập tập kỳ bánh mập tập kỳ si dám còn yol là vấn đắc nữ vệ dám yol là vấn đắc còn đăng thà chết cào tụng nó sạt với chết cào tụng đấy con bên cận đấy rồi còn chụp nằng khuôn anh toàn xóa bơm bung bà lai anh lên mùi côn bên đầu lơ mẹ chờ tập bơm bánh phút chòm bù mê xóa nó nè vì thật lẹ anh tịnh mà bà này tàu mẹ chờ chọp chứ à chừng khẳng bí nế vì thật lẹ thì dọc màu hay chiêm hô mà tập bơm hãy tôi vừa không tàu làng quỳnh
hay quán chè mờ ọt bành bật hai mày tao lang vinh từ lơ bậc kiệp chờ nâng hái chập côn vô mà ao thao phải tức phải làm hay côn nâng ầm rồi vô tuần tư có lẽ đáy thật lẹ mà cột slot á đó khơi cho nó cột slot nâng bọt bị sọt mên tên chụp à cây prap nâng nghe đi rồi chẳng cột bọt cặp lương cho nông prấy đào một tia cột chụp bành sạt lộ hột đôi tạc ni à ta chỉ vật chè kla chè ấy với sát nhưng đã có sát miên sở nhà bay mà nó miên sở nhà một buồn chè hình dây đây nè kla chè hình dây đó và nó ở vô thả sát nó về trâu ru hóa đáy nó mình vô lên chuyện cao sở nhà bay dưới cái ca mà sở nhà chè sở lanh nhi chứ mô bà đây bà buồn vì sở lanh côn vì sở lanh khnia vì chỉ ca mà sở nhà mơ ra nạ sở nhà pay khlai slap chẳng à tì mùi tì pi ní mà nước miên sẽ bia miên đằng đô cái này cái này ca mà sở nhà chè sở lanh nhi chứ mô dưỡng chè sở lanh prof sở đây đuổi cái này đằng miên lơ sấy mà ra nạ sở nhà khlai ngọp đuổi cái này đằng chọn rùa cô chả đã chạy sở nhà chè hùa si chăm gì vật đuổi cái này còn là cô với si smile tôi chỉ lên với si đây tôi à ABC nông thôi vì rô riêng riêng khá luôn dương một là bo dương xem xem cái chân tờ xoá xoá vì cái lạnh mới tôi cái lạnh mới đầm bay trên trăm chỉ biết đấy đô cái này bay nó ngon mấy khó cái này khó từ vì xí xa này cao rô đi tại ở sân nhà nó đôi cái này tại còn là xét vì ở mẹ sân nhà thì buôn hà thật thông mẹ sân nhà thinking mind chè kết chè bị cha rồi na khó trừ khai tôi chỉ bẩn đất khai tôi chỉ bê lấy nâng mà nó vì lực khóa lực bị sát nóng tròn ở trên nội nâng lực thật là lãnh bởi nha ta ta à phê khai ổn thốt tọ slot chong ruột khá liên đôi khá nè nâng trong cái đó thật ta bật rực tế đại tha bật bút ôi thơ chìa mùi nẹ kray kró tơ bàn bọn nó là bàn bọn đá bút đấy nè như thật bị cây cỏ tự bàn bón về sủng khăn sủng cua ai biết tha sủng cua mà nữ về mình chăm bạch to là cỏ bàn sủng cua cao đi nè miền khác của dân sủng cua bàn này ưu tiên ho tha sủng cua kia từ quanh từ màu cọt miền men bàn lấy cọt chử cọt miền trop tay cọt khoa phep cọt cả đời sủng cua cọt chui mờ thai cọt chui vô cọt tục bẹt nhưng ở đây khơi nè miền chụp họp à này đừng ở đâu dừng dây ô thôi mũi nẹt cơ bản ban bón anh nâng dừng dây đôi ạ cật tệ dừng với ạ dốn là dừng nên mẹ nẹt xuống đây nên lực sùng nua tu tới bên cạnh là chồng dây chăng mà nơi dừng kích thế mà chung ô chui thì nẹt cơ chăng ra ăn nẹt miên này nẹt miên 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 tô nè khi không rô bằng khi miên nó ngay đọc về dừng ta ô tô miên tô kích về rồi ấy khi nào không bằng sùng ngóp từ mồm từ miền nắng đồng miền ấy dân ta tôi cất về thử ấy tôi rob an về thử ấy tôi chui nè cò đó tôi chui tới miền nè khoát vấn đề bịa sùng cua cứ chìm pu nè để miền túc miền từ rừng cò mùi tê miền từ rừng cò mùi tê chẳng mình nuốt miền túc cục nè chẳng bán sang cả hạ thua prai ta sùng cua nè miên có trâu ca sừng cừu đại ưu tiên hoa thà lơ cọt ở miên pành hà rừng trọp sầm bát tề tái cọt miên pành hà phơi chặt bỏ cọt khi nè miên tròn co ấy sư thật ta cọt chi mà nô trâu sừng cừu hề vì con đam men sừng cừu đòi lôi và nắng tai sừng cừu đòi tất chất sừng cừu đòi ca chui đòi vì thi sạp xem xem ấy cứ tha mà nô na có trâu ca sừng cừu đại chân ban phổ phốt mình đã tha từ chui nè cò tề võng từ chui nè miên vẫn tầm miên nó miên ấy kì miên ốp bạ này xài sư thần là nạc là để nẹ miên ốp bạ này xài nẹ cro có ạch miên nẹ miên có ạch miên ốp bạ này xài ấy để miên tiên nô bạ này xài xảy lô bạ này xài phía mà nô bạ này xài kể nhé miên sự thi miên sự tệ miên vi để dạ miên sự mà thị miên bà nhà sự thân tri vì để dân tri sự thân tri sự mà thân tri bản nhân tri miên ẩn tri chả là
អ្នកណាក៏ដោយឲ្យតែបុគ្គលគួរសង្គ្រោះឲ្យតែបុគ្គលមានទុក្ខហើយយើងអាចគួរសង្គ្រោះបានអ្នកនោះឯងត្រូវការសង្គ្រោះវាគ្រាន់ថាអើបើក្រគ្មានអីសង្គ្រោះដោយលុយដោយកាក់បើគាត់មិនខ្វះទ្រព្យសម្បត្តិទេគាត់ខ្វះអ្វីមួយយ៉ាងខ្វះចំណេះដឹងសង្គ្រោះដោយឲ្យចំណេះដឹងគាត់មានមែនក៏ប៉ុន្តែគាត់វាខ្វះភាពកក់ក្ដៅសង្គ្រោះដោយឲ្យក្តីសង្ឃឹមដោយឲ្យវិធីសាស្ត្រនៃការគិតឲ្យវិធីសាស្ត្រក្នុងការវឹកហាត់ផ្លូវចិត្តរបស់គាត់ដើម្បីឲ្យគាត់នឹងរឹងប៉ឹងដូច្នេះយើងក៏មានទស្សនៈរឿងអ្នកមានរកក្រនឹងឲ្យទៅជាការរើសអើងគ្នាណាកុំចឹងអីហ្នឹងហើយកុំចឹងអីប៉ុន្តែក៏មិនមែនថាអូរាប់អានតអ្នកមានយើងចោលអ្នកក្រហ្នឹងសិតតែការលំអៀងទាំងអស់សិតតែការប្រកាន់វណ្ណៈហ្នឹងហើយអញ្ចឹងការរាប់អានគ្មានវណ្ណៈទេការសង្គ្រោះក៏គ្មានវណ្ណៈដែរវណ្ណៈគ្រាន់តែជាការប្រកាន់ប៉ុណ្ណោះមនុស្សកាន់តែឃ្លាតគ្នាកាន់តែរស់សុភមង្គលផ្លូវចិត្តមិនឃើញព្រោះតែការប្រកាន់វណ្ណៈនឹងឯងពិសេសអាស៊ីយើងណាមិនតែខ្មែរទេវណ្ណៈនៅច្រើនណាស់មកដល់ស្រុកនេះក៏នៅតែចឹងដែរថ្មាជួបញាតិមិត្តបងប្អូនដែលគាត់ធ្វើការខាងឃ្លីនគាត់ថាពិបាកជាមួយអាស៊ីជាមួយចិនជាមួយខ្មែរហ្នឹងក៏ដោយវាជាប់វណ្ណៈអ្នកមានអ្នកក្រអ្នកមានអ្នកក្រអ្នកមានអ្នកក្រហ្នឹងវាជាប់ក្បាលមកអញ្ចឹងណាក្លីនក៏ដូចថាទៅក្លីនផ្ទះក្លីនអីអញ្ចឹងទស្សនៈរបស់អូស្ត្រាលីគេអត់ដែលយល់ថាការងារក្លីនហ្នឹងការងារអន់ទេគេដែរអត់ដែរហើយគាត់ថាក្លីនប៉ះខ្មែរមួយវាកាត់ចិនណាហើយប្តីគេអូស្ត្រាលីដែរមួយនឹងរៀងរហូតចំណុចនេះគេត្រូវការសុវត្ថិភាពក្លីនផ្ទះគេឲ្យពាក់ស្បែកជើងយូនីហ្វមអីអញ្ចឹងហើយដល់ទៅក្លីនផ្ទះខ្មែរកាត់ចិនយើងហ្នឹងគាត់ទៅជាអលឺរបស់គេទិញថ្លៃថ្លៃណ៎ឯងមកពាក់ស្បែកជើងជន់អីអញ្ចឹងប្រកាន់ចេះប្រកាន់ចុះអាហ្នឹងរឿងអីមើលទៅអ្នកមកក្លីនហ្នឹងដូចកញ្ចះនិយាយពាក្យអត់ពីរោះទេបែងចែកត្រឹមការងារថាការងារនេះអន់អញចាស់ផ្ទះអញជីវាយគេណាកាលណាមានការប្រកាន់នៅក្នុងចិត្តអ្នកឃ្លាតឆ្ងាយពីសុភមង្គលពិតប្រាកដហើយណាទើបព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងអះអាងថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយតថាគតពិចារណាមិនឃើញសោះឡើយថារាល់ការប្រកាន់ទាំងឡាយមានការប្រកាន់ណាមួយដែលមិននាំឲ្យខ្វល់ចិត្តដែលមិនបំផ្លាញសុភមង្គលរបស់អ្នកឲ្យតែប្រកាន់ហើយដល់ទៅជាមួយអូស្ត្រាលីវិញហ្នឹងហើយឲ្យតែមេសសេទៅថ្ងៃនេះត្រូវទៅក្លីនអូគេប្រញាប់បញ្ញាល់រៀបចំគេចេញពីផ្ទះឲ្យក្លីនមកហើយបើថាទៅដល់គេអត់តន់ចេញពីផ្ទះរួចទេស្រាប់តែក្រុមក្លីនទៅដល់ហ្នឹងក្រុមសម្អាតអនាម័យទៅដល់គេ sorry ទៀតអូ sorry ហើយដល់ពេលហើយអញ្ចឹងទៅគាត់ណាប្រាប់គេថាហើយតើគេឃើញផ្ទះគេស្អាតគេ thank you អរគុណអូអ្នកឯងធ្វើផ្ទះយើងបានល្អគេឲ្យលុយមែនប៉ុន្តែគេឲ្យក្នុងនៃតម្លៃមនុស្សគេអត់ចាច់មនុស្សអន់ព្រោះការងារទេមានតែមនុស្សទុច្ចរិតរស់ស៊ីទុច្ចរិតបានគេហៅថាអន់បពុតសំដែងអញ្ចឹងគេមានគេនឹងមានគេបពុតសັດសៅមងព្រោះចិត្តសៅមងសັດបរិសុទ្ធព្រោះចិត្តបរិសុទ្ធវណ្ណៈមិនមែនធ្វើឲ្យមនុស្សល្អអាក្រក់ទេមនុស្សល្អអាក្រក់ចេញពីអំពើការងារវាមិនមែនថោកទាបព្រោះធ្វើកម្មករទេមិនមែនធ្វើអីដូចអ្នកដែលថ្មាមិនថាចំឈ្មោះក៏ថាដូចថ្មាអីសឹកទៅវិញបើមិនទៅខ្ញុំគេទៅកម្មករគេធ្វើអីស្មៃអត់មានអន់ចិត្តនឹងពាក្យហ្នឹងទេប៉ិនស្មៃថាតើអ្នកនិយាយហ្នឹងឲ្យតម្លៃការងារទៅលើអីណាតែគាត់ប្រអាប់ថ្មាថាចេះស្អីបកតែស្បង់ជីវោកចេញបើមិនទៅធ្វើកម្មកកគេចេះហូស៊ីអី
អត់មានចិត្តនឹងពាក្យនឹងទេក៏ប៉ុន្តែចង់ស្វែងយល់គំនិតអ្នកនិយាយនឹងសួរថាតើឲ្យតម្លៃការងារទៅលើប្រភេទនៃការងារឬក៏បែងចែកទុច្ចរិតនិងសុចរិតព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសម្ដែងអំពីការងារមិនមានទោសសួរថាតើការងារដូចម្តេចដែលហៅថាការងារមិនមានទោសមិនមែនកម្មករជាការងារមានទោសទេមិនមែនខ្ញុំគេជាការងារមានទោសទេការងារមានទោសគឺការងារទុច្ចរិតគេងប្រវាញ់កម្លាំងគេគេងប្រវាញ់ទ្រព្យសម្បត្តិគេនោះទៅជាការងារទុច្ចរិតជាការងារមានទោសការងារតូចមិនមែនជាការងារមានទោសទេការងារមានទោសគឺជាការងារមិនសុចរិតជាការងារទុច្ចរិតវាមិនមែនព្រះអង្គសម្ដែងថាបើធ្វើកម្មករគេធ្វើខ្ញុំគេធ្វើអ្នកបម្រើគេអានឹងអន់មែនអត់អត់ចឹងហ្នឹងការងារណាក៏ល្អដែរឲ្យតែចេញពីសេចក្តីល្អឲ្យតែគោរពតួនាទីរបស់យើងអញ្ចឹងមិនស្មើឃើញថាគេមិនបានរៀនពាក្យពពុទ្ធនឹងទេក៏ប៉ុន្តែក្នុងសង្គមគេនឹងស្រួលគេអត់ប្រកាន់អញ្ចឹងគេអត់កលេចមើលមនុស្សខាងក្រៅគេមើលមនុស្សខាងក្នុងគេវាស្រួលដែរឲ្យតម្លៃវាមានថោកទាបអីវាសុបាយទាំងអស់គ្នាទៅអ្នកនៅព្រំដែនថៃឬច្បាស់ពោសាធុអាមុំកំពង់ឆ្នាំងលោកម្ចាស់បើកណាយល់ថាបាបបុណ្យគឺធ្វើហើយនឹងផ្ដល់ឲ្យភ្លាមភ្លាមនាពេលបច្ចុប្បន្នដូចជាថ្ងៃនេះយើងបានធ្វើបុណ្យនឹងសប្បាយចិត្តក្នុងពេលធ្វើនោះឯងនេះហើយជាផលនៃបុណ្យដែលហុចឲ្យចំណែកបាបក៏ដូចគ្នាការគិតរបស់កណាមិនមែនជឿជាតិក្រោយមិនមែនមិនជឿជាតិក្រោយទេតែកណាគិតថាកណាគួរគិតរឿងបច្ចុប្បន្នប្រសើរជាងតើការយល់របស់កណាត្រូវឬខុសហេបើយល់ត្រូវអត់មានសំណួរហ្នឹងឯងអញ្ចឹងមានន័យថានៅសពេចសពិលហ្នឹងឯងឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំដាំបាយឥឡូវនេះរួចហើយខ្ញុំយល់ថាបើខ្ញុំដាំបាយហើយខ្ញុំពិសារទៅខ្ញុំបានឆ្អែតឥឡូវនេះខ្ញុំមិនដាំបាយហើយសង្ឃឹមទៅហូបឆ្នាំក្រោយទេតើខ្ញុំយល់យ៉ាងនេះត្រូវឬខុសមានន័យថាមិនតាន់ហូបបាយហ្នឹងណាតាមពិតយល់ត្រូវហើយតើប៉ុន្តែត្រូវព្យាយាមយល់បន្ថែមទៀតថាស្អីជាបុណ្យដោយថាអ្នកដាំបាយអញ្ចឹងវាមិនមែនលើនិយមន័យតែរឿងដាំបាយទេគឺបានភ្លក់បានពិសាដោយខ្លួនឯងឆ្ងាញ់មែនទែនទោះបីនរណាថាខុសអេណ៎ឯងដាំហើយហើយណ៎ឯងហូបមិនបានទេដល់ជាតិក្រោយបានហូបអាហ្នឹងថាទៅពេលខ្ញុំហូបឯហ្នឹងឆ្អែតឯហ្នឹងដូចយើងធ្វើសេចក្តីល្អយើងសប្បាយចិត្តខ្លួនឯងហើយហ្នឹងឃើញទេអាហ្នឹងលើយើងពិសោធន៍អញ្ចឹងហើយដានព្រះអង្គថាគ្មាននរណាដឹងជាងខ្លួនយើងទេអត្តនាវៈកតាំងបាបាំងធ្វើបាបខ្លួនឯងអត្តនាវៈសង្កលិសតិវិសៅមកខ្លួនឯងអត្តនាអកតាំងបាបាំងមិនធ្វើបាបដោយខ្លួនឯងអាមិញនោះអត្តនាកតាំងនេះអកតាំងរមែងបរិសុទ្ធដោយខ្លួនឯងអត្តនាវៈវិសុចតិសុទ្ធិអសុទ្ធិសេចក្តីបរិសុទ្ធបរិសុទ្ធនោះគឺតួបន់នឹងហើយសុទ្ធិអសុទ្ធិបរិសុទ្ធឬមិនបរិសុទ្ធបច្ចត្តង្គគឺអាស្រ័យលើម្នាក់ម្នាក់ individual ម្នាក់ម្នាក់ទៅដឹងញ្ញោអញ្ញងវិសោធយេគ្មាននរណាម្នាក់ទៅជំរះចិត្តឲ្យនរណាម្នាក់ទៀតបានទេវាមានតែខ្លួនឯងពាក្យហ្នឹងធម្មកថានិយាយច្រើនប៉ុនសុទយលអត់វានៅតែខ្លួនឯងខ្លួនឯងបើមិនយល់ថាស្អីជាសេចក្តីបរិសុទ្ធស្អីជាបាបហ្នឹងវានៅតែមិនយល់ចឹងនិយាយមិនក៏ដល់និយាយទេស10រោង20រោងទេក៏ដល់ទល់តែយើងមកព្យាយាមយល់ថាស្អីជាសេចក្តីបរិសុទ្ធនឹងសិន
văn lì cái na sông tố lục rù cái na sông lệ to luôn lục rù muối xài muối xài chnam mấy muối xài chnam bong mượt vô xây món thịt vào phiên phần này xong bọn rút chư bình dấu bị bình niêm tha a ra hôn ta sạ đòi đây ở nó cửa miên bị thả ta sạ khẳng khăn nông so so khẳng khẳng chông nâng việc làm ta chìa report đi dân theo thầm đá thả a ra hôn a ra hôn ta a ra hôn ta a ra hạt ta a ra hôn ta nâng bị đào đồng miên bị ở đó hân tăng ở đó hân ta smăng y na nay ở đó hân ta sạ nâng vi phọt cả nạc đô vi phọt prae cả nạc bởi ở đó hân ta sạ rộp bỏ bởi ở đó hân rồi có đầm bay bởi ở đó hân chân tức nâu tập bởi ở đó hân bởi nâng đô không phải dục nâng ư tiê hò thà à hăng ở đó hân ta sạ o tần năng tìa mị ư tiê chân là nhóm bởi kênh bái đó bởi ở đó hân đầm bay bởi ở đó hân bờ ả ra ha vì hề răng kia chật tệ bờ ra hôn lộn nằm muốn tờ vọt chì phía xa phun nằm vọt tay lòng ta chất thật nơi trần ná hơi cợt láng đòi xa ở vây chất oi bên nâu tà nà món ọt nâu ấy ná chất chỉ tham một bùl vì tôi tới bà chạy bạc nế bàn việc cao được phá lương chân á được xùm lên chân á ná xùm lên ọt nâu tà nà thì tại bà cao bì tròn ná anh đang dừng dạy bàn xùm lên cao bì bạc đầy tại oi nâu không bạc đầy mẹ nè chạy khâu bình nhiên cao tròn phân nệch tại oi chạy khâu bình nhiên nâu không phân nệch mẹ nè nấu mình đây thao vì ọt ở lốt với nấu nâng bần tham bất thao mà chết cao ở lốt bần lư phương như cái đếch cái chạch dù xưa phương nấu tà na thà phương ở miền nấu tà na tế bởi kè tớ bởi chạy chẳng vì tôl tà bạc nế bàn bởi chạy đức phương chẳng đà dường vô và thao tù vây đại phăng chìm phương bởi xu tà phương nấu tà na ở miền nấu tà na tế chất đức nế đà ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គប្រៀបធៀបថាធោទាំងឡាយកើតពីបច្ចัยមានបច្ចัยដល់ព្រមវាកើតឡើងឧទាហរណ៍ដល់ភ្លើងណាវាឆេះនឹងអស់ហើយដល់ភ្លើងអស់ឆេះនឹងច្រាំងហើយដល់ភ្លើងច្រាំងឆេះនឹងឯកោហើយដល់ភ្លើងឯកោភ្លើងប៉ុយហើយដល់ភ្លើងឆេះពីប៉ុយហើយដល់ភ្លើងប៉ុយមុនឆេះវាអត់នៅតែណាទេចិត្តនឹងដូចគ្នាចឹងដែរបានព្រះអង្គទាញមកវិញថាចិត្តអាស្រ័យវត្ថុណាហៅតាមវត្ថុនោះបើចិត្តអាស្រ័យនឹងភ្
cả lăng hà thật khiên là bình nhiên chất ở sài năng đạt cả lăng hà thật chi và hà bình nhiên chất ở sài tua cai từng mua cả lăng hà thật cai giờ bình nhiên chất đã bập rứt từ tam plo mà nô rồi có cả ở sài hạ từ giờ bật thọ hạ tham mà nô bình nhiên chẳng ai phân su tha cả đời xa với việc tua tập bạc này phân ích bàn hằng rụp miên bật lư tớp chạy khẩu bình nhiên cả khơi nhu rụp sấm lên vì một bà nâng y drum sau tạo bà sàn ní tớp cá sau tạo bình nhiên vì men ruộng chấm ấy nè vì men ta chặt nâng nốt đê nâng nâng chấm mơ đào lên nào máu ảnh lư mòn mé nè vì ăn miên đó vì bà phăng vì chênh màu từ mỏ đi sấm lên nhá đó bà vì chênh màu chẳng mỏ ơi nâu tần nào máu ở đây nâng xây hà chỉ vật cư chỉ ở vây lục rù nhóm chỉ xa tớp tay phở lõng bạc đục nâu bởi vệ cho bởi thật lẽ chỉ vật nâng chỉ vật nâng bà đỡ rùa là bỏ nè vỡ rùa hả là chỉ vật đó
Vấn đề chỉ môi đường ruột nó dân khơi tua từng mô ruột nó còn mệt này. Chỉ vật từ ruột, chỉ vật từ niềm ní về miền pì dân họ ngay hạ đôi chỉ vật nó xây dân mơ mình đắng và cần thà. Bởi vậy tam bò rằm mát chỉ thông mà chết đai ra xa xảy đây chỉ phò bò cam nó ở bên nơi to tiệt. Phò bò cam môn nó để bật đại xanh thị máu nó đôi chỉ pu nhây rô cơ chiệt. Vì bật đọc ở cơ chỉ côn rô cơ chiệt mùi. Chẳng tới à cam vì môn đại oi ban tua chỉ vật từ bồn nắng là nắng đôi chỉ crop pu chẳng. Hãy đọc bèl đó chỉ pu rồi hết à crop đắng về bạt đó nè về bạt rồi. Đôi cầm muốn nó bị chụp thôi ca cầm oi cầm nợ nó chẳng tua rồi cái chuyện nó bị trâu ruột nơi chỉ môi nặng đây từ chỉ môi chi nơi chỉ môi tức nơi chỉ môi à ca sự thiệt ấy chung với nặng chẳng à xây để ấp ôn oi pu nặng ruột to từ tiền nó priệp đôi chỉ tua chỉ vật nè rẽ xa nô đề mà đục đấy ở to từ tiền nặng à ở nâng ban giấy tới tám bò rằm mặt nâng lục ốc tì hòn chẳng chỉ vật rúp rồi có chỉ vật niệm nâng hay là chi bị tân trì rúp rồi có chi bị tân trì niệm ban là ban giấy ở không nơi ở dân kết chỉ vật nó prai thở bồ prai thở rộ prai thở so prai thở mê chừng rai prai thở đồng bào prai thở rộ bùa pru tề miên chỉ vật ni ai tự dừng khoa luôn à nâng phải ơi đăng khluôn đăng ở khnề đăng chụp sần nó chụp chụp sần lùm cha kru cơ na chong su tu kun cha tha nau pe riep ka trâu sen dol kru ba cha hai nau pe ruh nau chi muoi khnia mon trâu khnia hai ko chai phlau veng hai ko mien pdai propon rieng khluon hai pe riep ka jeung sen prab dol don ta tae pe laeng khnia mon ban sen prab veng te tae pe dai ka pdai propon thmey tae nang aich laeng roka dai ot ê ta lên về lên kia đây một buôn này à, đây cũng là tòa buôn kê đây kê một toàn lên kia toàn lên kia sợ cho bà bá đây này ở đây tam bút nâng chị bạp mên tên nâng về bạp ở nhà thôi bạp mà nụ hình thế mà chị bạp khám màu cho nên mà vì này chạy rương nâng cao ai khơi nhớ lực sủng nuốt đắng san san ấy khác đồn ta oi mà oi po ấy, tìm phốt bay cái niềm đá lắm nó dương sông sọc bị khai dương ở chết sông sọc khuôn ai anh bụi chút sọc khuôn ai anh chẳng bằng nhận nhóm chết sông po bây giờ tham ta bởi tham mà nó oi bà thôi tôi cần nhanh dây ta để trom tham mình oi nó trom ở nhận nhóm khăn ở nhật nhôm mình sẽ bài chất bê khá nóng đồ xa ấy đồ xa chong phép hướng bất ở nhật nhôm bởi vì khẩn là thơ ở nhật nhôm sẽ bài chất bê lên mà thơ bàn mà có cốt nữa máu hả lo tính chẳng ôi bọt môi sư rùa ra nóng mà nước chô chất sân ấy nè vấn tay vì mình chỉ rương thầu thơ đăng thả năng khói nâu tại thơ tiếp vì mình xong năng mình nhận sự ca luôn ấy nhá. Mình dùm nô trong sùa vào ông cụ. Bởi chí chôn khám ai bì mì chân em tâm mì chân em căn để chân lăng chạp vào đàm sàn bền. Tam chân dùn đòi bụi cót dô tha thơ bạp ní. Thơ ấy bụi cót đồ xì miền bán đồ chân dùn ta bứt đôi bụi cót. Thế đang thả nẹ xuống mình chưa chân thế bà xuống chân à. Nhưng mơ ta cả lãnh kỳ sàn vẫn mình mơ à cả lãnh kỳ rổ. Chẳng á chọn sai sai tư phần xưa ta sai hay thôi đôi kê tư á bởi chọn mình đôi kê thôi đôi kê đó từ cái đệ trần đi từ cái rứa có kê u xà ừ. Dân sai hay phật xà ra vài đài sai hay lên biên đài sai hay chân đài
โอเคគេសល់លុយគេសល់កាក់គេសែនគេចែកគ្នាហូបទៅអានឹងបបធរប្រប័យនៃរបស់គេហើយមានតក្រអីទៅសាសែនគេរស់ស៊ីមួយឆ្នាំមួយឆ្នាំប៉ុន្តែយើងបើគិតថាខ្សែនដើម្បីឲ្យមានអានឹងមិនហាមទេឥឡូវឈប់ហាមប៉ុន្តែសួរថាដើម្បីឲ្យមានដូចគេអាប្រាប់ថាបើចង់សែនឲ្យមានដូចគេទៅរៀនរស់ស៊ីពីគេទៅរៀនក្បួនរស់ស៊ីពីគេតើតើគេធ្វើអីខ្លះហើយបើសែនឲ្យផឹកស្រាអងចឹងងងដដែលទេសែនអស់ជ្រូក20ទៀតកាន់តលហាមអឺខៀងឡាវស្រុកភូមិខ្ញុំកណាបនស្រន់លបែងស្រីស្រាបែកផ្សែងលួចឆក់ប្លន់នឹងធ្វើគ្មានសល់ទេហ្នឹងអាហ្នឹងអញ្ចឹងទីបំផុតទៅវិនាសណាវិនាសតែយើងអស់គ្នាហ្នឹងតើនៅផាប់ដេនេះមានអ្នកតាមានខ្មោចពិតមែនដូចហ្នឹងពួកអមនុស្សមានតែពួកហ្នឹងស្គាល់ខ្លួនឯងថាអ្នកតាឬក៏ស្អីហ្នឹងក៏គ្មានដែរមនុស្សអ្នកហៅប៉ិនបទួអមនុស្សអាហ្នឹងមានបងកាន់តើយើងធ្វើម៉េចចំពោះអ្នកទាំងអស់គ្នានោះវាមិនមែនធ្វើដូចយើងរាល់ថ្ងៃហ្នឹងទេវាគេរស់ដោយគេយើងរស់ដោយយើងតាមពិតទៅមានក៏មានទៅគ្រូបង្រៀនស្រុកស្រែកណាសុំសួរថាដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាកណាមានចម្ងល់មួយចង់ទូសួរសួរអាត្មាហ្នឹងឲ្យបកស្រាយរឿងដែលម្ដាយបង្ខំកូនឲ្យរៀបការជាមួយមនុស្សដែលគាត់ស្រឡាញ់ពួកម្ដាយគាត់ស្រឡាញ់តែកូនមិនធ្វើតាមទៅកូនខុសដែរឬទេទៀតអឺថ្មធ្លាប់និយាយច្រើនដែររឿងហ្នឹងប៉ុន្តែដូចជាផ្សាយមិនបានច្រើនអញ្ចឹងក្នុងក្រុមហ្នឹងនិយាយច្រើនណាស់សរុបមកកាន់តែចេះថាពាក្យថាដឹងគុណម៉ែឪមិនមែនប្រែថាធ្វើតាមម៉ែឪគ្រប់លើទេយើងកុំយកពាក្យហ្នឹងឲ្យវាជាប់គ្នាថាដឹងគុណម៉ែឪត្រូវគោរពតាមម៉ែឪអាត្មាបដិសេធពាក្យហ្នឹងបំពេញបំណងគាត់ទៅជាការដឹងគុណគាត់ស្មារតីបដិសេធបំពេញបំណងយើងអាចបំពេញបានតែក្នុងករណីទី1បំណងនោះល្អទី2យើងអាចធ្វើបានព្រោះល្អខ្លះក៏ហួសវិស័យដែលយើងអាចធ្វើបានតែបើសិនជាវាមិនល្អហើយក្របខណ្ឌមួយដែលយើងធ្វើអត់បានមិនទៅជារមិលគុណទេវាមិនទៅជារមិលគុណទេយើងដឹងហើយថាឪពុកម្ដាយយើងក៏ជាពុទ្ធជនដែរអញ្ចឹងពុទ្ធជនមិនមែនសត្វគិតត្រូវទេជាការពិតណាស់ឪពុកម្ដាយភ័យច្រើនបង្ខំឲ្យកូនការគាត់គិតពីសុខទុក្ខរបស់កូនចង់ឲ្យកូនបានសុខគាត់ឃើញគេមានសម្បត្តិគេអីអីចឹងនៅក្នុងន័យគិតកូនប៉ុន្តែអាចជារឿងយល់ច្រឡំមួយដែរសុភមង្គលពិតប្រាកដវាត្រូវប្រសូតចេញពីអ្នកទាំងពីរហ្នឹងមិនមែនទ្រព្យសម្បត្តិទេទ្រព្យសម្បត្តិវាសំខាន់មានកម្រិតរបស់វាមានទ្រព្យសម្បត្តិមែនប៉ុន្តែបើអ្នកទាំងពីរនឹងមិនត្រូវវាគង់តែលាយទេនឹងផ្ដាំម៉ែម៉ែអ៊ូអ៊ូផងកុំឃើញតែអានោះមើលមិនថ្ងៃមុនមានញាតិញោមប្រាប់ផ្ទះមាន2 3ដីនៅស្រុកខ្មែរមិនកន្លែងទៀតគ្រាន់តែគ្រួសារប្តីប្រពន្ធនឹងលែងត្រូវគ្នាយកពេលមិនយូរប៉ុន្មានទេអាលាយខ្ទេចចុះមនុស្សតកាណាស្អប់គ្នាខឹងគ្នាឌឺគ្នាទៅវិញទៅមកចុះឡើងចុះឡើងចុះឡើងមានស្អីទៀតវាមិនបំផ្លាញរឿងខ្លួន
tớp sự phép mình cố mến mai ao tệ mến nó cha ao tệ cứ dường nâng ai chỉ nè co sang đời luôn ai trai tớ sầm nô nè bởi dường kịch thả việt tuôn tai bầm pin bầm non mai ao cướp ẩn lơ tớp chỉ một thai chỉ cột đằng cuốn bộ put akat nhu môn kề bề bỏ ông tự buộc vì này ao tớ mà ấu ấy tớ à tớ bây đa bọn chọn ấy chọn ấy ta sau riêng nhá chọn ấy riêng ca được được dân lực nâng chứ vì không ấy mà bọn mình chọn riêng ca sẽ bọn bây giờ bàn tu tê ta bọn thấu chinh bố ấy bọn có thà ở bây giờ xu thà ta còn dân chinh bố đời hai đấy để xa khơi mà nó chá mà nó chư mà nó sạp chân riêng chom bắt băng mọi khơi mà nó chư mà nó nà chư đặc trình nà chư đặc trình ọt ôi nữa bầm non chong ơi nâu riêng ca nâng anh chong ơi nâu soi riêng nâng anh nâng bầm non ơ bầm non bay đa bỏ riêng bà sát mình bà sát xâm rạp rồi đâu lùm hơi rồi đâu rồi nghe rồi thế tới tim phốt bà ông nâu ta khơi như đáy rồi khơi bà ông đắng ta bà prap mình nào ơi ta bay đa mọi ta hắn thơ mấy chỉnh về giúp tao món nghe phụ ấy mình chỉ ca mình sẽ đáp bằng cọp tê tại lục khơi yul khơi của phụ chiêng bay đà khơi thử mà sóc nó không ngả đành ca một côn nữa á sóc chỉ môi côn môi bốn tết ngọ hả đó là bọn khơi à nâu sóc chỉ môi khnê đây cùng phong vì bọt từ ruột lại ngọt nữa á vì mình lại sọc mình tên thế để bọn tớ nó khơi xây mũi tiết được xây vì nâng tha nâng tổ rô vì thi trên trạng tục nè hãy cũng ta một chuối bài đào bánh cũng ta một chuối cổ xa bánh bọn nó mình tớ trao là hốt nè tổ rô vì thi vì xe hãy nà mũi tổ rô xây đã bị xe mũi đầm bay màu chuối nè tớ ngọt nè nâng vấn đề tớ ngọt nè mình vô lê anh ấy được vì đẹp bỏ rõ chân tớ tha à lưu bộ phôn của bông phụ thông vấn nọ chị băng thử chào thử chồ liền biển ấy chẳng tự sân vì dương mơ rụp hiếp thắng ọt kết cột một buồn ọt đây bà sân chì mình ca phì prung đen nó chụp tới mó ngọp ngọt này nè chẳng có thầu lẹp bong một bề lần nè ấy đi khổng sát nó dô mơ nước vào đây chá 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 à nâng mà nước xa manh chẳng ai ờ sở rây bót chinh bua mai ọt sở bá chất côn bọt gọt bà màn bà môi bà nâng chinh bua ngọt sao tầm mai ở sáu ba chân không? Chân bờ sân chia, bờ sân nào bờ ca mình thưa tam bầm non ở vùng này xuất tay cả tài nhú á, bộ phút môn kể giờ đây bọt nè qua chân này, xuất ta rương mai em cho ngồi buồn, tại tôi buồn, vẫn tại bầm non đại tư nên mình phải chư mình ấy tại tại vô khơi thật say để trâu phơi nên bị lo chiên mai ôi thiệt, trong coi nâng một chui mai nâng quỳnh mà mình vậy chứ đầm bay ở cốn vô lại nâng tư bạch hàng mai ở thế à chuyện cá dương kịch viêm đỏ quát của mình đây cá quạt nó tập rùi bà rầm dương ấy chẳng nó dương thôi đẹp đẹp tôi chịu tham nhiên tôi đào tôi lên lừa là tham tha mình phơi ta mầm non quạt mình chỉ cồn ạ cả tràn nhiều thế chẳng chưa tập đẹp chưa tập đẹp chẳng tới ở miền cô ca ấy chỉ bà lọ phong anh ấy cùng vô biển nâng vô từ cầm trôm bờ cả Sujinan mang khiêm gana su tha gana thua bon pa kên tê yê tiên bà sông thua tiên nẹ xót đau chất ẩn nất a số tay mùi quật hả ọt su phóng hình phẹp vườn sạc con xù thà ta miền thua với số tơ ơi mê đang phliếng nâng miền để cho dù tích đó buồn đọc móng của rèn
กันหาจางเข้มงวดสู่ลูกครูเทอร์บอนเหมือนปรับเทอร์บอนเหมือนปรับไอ้จิตกร้อยขมิ้นเหยียดได้เบอร์เนี่ยจิตค้างสดแต่คริสต์ศาสนาเนี่ยคละเหมือนเมนคริสก็เหมือนเมนพระพุทธเปิดกันนะดับบาดโลกกิธาเหมือนข้อซีมันตกซีกลุ่นไอ้เอาแต่เกซีจุ่มนู้ใจได้ไอ้ใบจังแบบโบลเทอร์มาเตอร์มือติดจิตกร้อยกันนะขมิ้นเหยียดหรือยังนะเอ้ยกุมควาลไปยังกุมจอบอ่ะกุมจอบปีในยายอันในซองแช่แช่สิกได้ละอฟื้นละอเมนเทนเวอัดตัวสังคมพอลที่เมนเย็ดเมนเย็ดสำคัญคือยังสบายจัดฟื้นแล้วนั่นบนนากำวันกันแปิคาดประตะแปงกำเชียกรมสมสูสมนูมนุษย์มนเนเมียนสตะดังจะบะหายขนงวัดเถาะสามประแบบเซมเซนทากัวกอบใบเลียบองใต้เลียบองมันรู้ระบอได้คลุนจอบจำเปะหรืออำเภออักระได้คลุนบานเถินนูตาสตะนูจีมิชาสตะหรือจีกัตตานอมอ้อยดอนหรือสมาสตะตัวสติเมนเทนจีกุศลขณะไปได้สติบดปกติการล้างขมิ้นเพียบสาวมองในขนมจัดเดปิปรุสติคือจีธรรมจีได้การตายจีมวยปุ่นสาวปนะจัปัญหาขนาดยังวิจารมอ่ะเต้าขนาดนึกเคยนี่นึกเคยอย่างกี้เจสได้ครั้งนั้นก็ยังหาแต่สเตตได้ไหมนะอันนั้นครั้งไหนจะการจองจำในสัญญาจัดได้แบบเกิดเต้าจะมวยโมหะทิโมกหะยังเออเป็นประตูสเตตแต่มาดองขนาดได้แบบการคลาสอ่านนะเป็นทำไมยังฉันโยมอนยัยจะล้อมอ่ะจะล้อมเนี่ยอ่ะเต้ายังโยลาเปียสเตนนั่งมันบานฉบับยุเพียกราบนึกคุณจะเจริญรอดไงไปเสร็จไงสักพอสาธุยันเมียนสุนัวปนมาไงมุ้นก็นาบานอันปรเมียนทำเมียนเจ้าอธิกาวัดมุ้ยขนมกรงพรมปิ้งเมียนบ่มน้องจังประดังลูกซองเหมยองปีบัดเทวอ้อยปะปอลดอลกิติยุโลกก็น่าซูมสูทาลูกเทวดอลเจ้าอธิกาให้ตะไว้เมียนบ่มน้องจังประดังจังបើប្រៀបធៀបចៅអធិការរូបនោះជាមួយប្រពុតតើលោកអង្គនោះនៅកម្រិតណាអើយទៅប្រៀបអីជាមួយព្រះអង្គយើងកលេសចុកនឹងហើយកាលណាកលេសនៅមានវានៅតែអញ្ចឹងណាណាការបៀតបៀនគេអ្នកបួសពិតប្រកបព្រះអង្គបង្រៀនឲ្យមានការឲ្យអភ័យច្រើនอันนี้คณะทำกิจโยกิจไอ้นั่งยังประดังคะแนนนั่งเวไม่ได้เวอัดสงบอ่ะเวจัดสงบมีแต่ประดังไอ้กิจโยนั่งบอกอ้อยเละเด้อตัวโยไอ้กิจโยอยู่แต่ประดังคะแนนน้องกุมอ้อยแต่ว่าดอลครูทนายดอลเรียงกายดอลจีวิทย์ไอ้นั่งจำยังรถโดยฉบับไอ้ช่วยจ้ะมันบึกทำแต่ชอลมอดเกประกาศประโคจไอ้เจนจ้ะมีแต่ไอ้น้องอ่ะ
Cả bọn ông nơi cái chê cái mua cái bậc cánh bọn ông ấy nơi tự nghiêm nâng. Phụ việc ọt bạc bọn ấy. Vì bởi thay bởi bạc sạch bạc ấy ra nâng dám kết tiết. Đo thân nạn. Dường rút về mình cao ớt. Rồi tha. À, phương chân tôi dân thủ ọt bài ngọt. U tì hò chân tôi nâng plạc cả lại nhá. Chỉ vật nè bố nâng về mình chỉ vật bà cút bà chê anh tê. Anu bà viết tố, anu bà khía to, bà tà màu khế chạ sang bà rào. Kể đi ra mình tê điên nè đợt tê, kể đi ra mình biết biên nè đợt tê. Sự đây dừng rùm không bà tà màu nè, chỉ vật nè bố, rù hình chân. Vì dân nâu khăn đã khá nế cũng bù. Chẳng bàn là thầm hai cái thlọc bà đăng đá nè. Vâng là thư mấy. Sát lột tập bà đăng này. Miền mà ông nó đăng tụi đo cho bài khát. Đăng chè, đăng cho. Cho bài khát còn sạch. Hết còn thả ôi mất chạy. Có thằng được cô này. Vụ cả na nó chỉ có hoa. Chỉ có sọ các bà khám áo nữa. Bởi bà chênh cái này khá lăng nè. Họ ngã chú các bà mình tên. À, bà cút bà chênh bánh chương liệp bò. Bà bà mà ngay mai cả na bà bà trong chú cút rồi. Cứt thằng ngày na tần đấy cả na trong tổ vọt sạp để côn tê xa nào. Bà bàn sạc ngọc chật. Lâu được con cạp tụng một phần ăn cà nà đấy, cà nà tôi sẽ đào ná. Cứt bệ còn mới. Chẳng bàn thà, xây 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 ta ổng rê chứ. À cứt tử vô này, à tử sao này. Xây xây thông ơn xây ta ổng rê chứ, à tử dương vô khuôn tụ đạt nông nâng. Ai mà bố nó bố lẻ nó ngoài. Chịt đòn máu nó sợ buồn nó tí tiết chứ mà. Pro, cái lại tế xin là bỏ bỏ ông mình chùm nôn chứ đàn. Buồn rồi chiền, bình chìa thay dù bà chôn khám ai dưỡng, dù l... Nó thua ở vạt bà bút, mình dù l khó mê chàng tự thể lại. Nên là không khá khá thế ná. Vì chả đoàn tiết đầm mở mở bàn bản năng. Vô bản năng ta. Siêu mày. Phút chả đoàn chanh ạ thma. Mình này đôi mà đếch. อาตมานั้นคือខ្លួនឯងอาตมาอาตมานั้นคือខ្លួនឯងចាញ់ពាក្យខ្លួនឯងណាភូតច្រើនចាញ់អាตมานั้นគឺថាយូរយូរទៅគេអត់ជឿនិយាយភូតច្រើនកុហកគេបានតែម្ដងពីរដងយូរទៅគេដឹងល្បិចទៅគេលែងជឿចាញ់ខ្លួនឯងហ្នឹងហើយខ្លួនឯងហ្នឹងជាអ្នកចាញ់ចុងក្រោយទៅដំបូងយើងកុហកគេថាគេចាញ់យើងគេហ្នឹងវាចាញ់កុហកយើងចាញ់បោកយើងថា chẳng bà chọc mới cứ chanh khuôn ảnh. Chanh khuôn ảnh thì mình đi bí mùi ní. Tìm mùi cứ dương chanh nẹ đợt tí. Nẹ đợt tí cái đăng là bạch bò dương. Dương mình ai cho rô xì ấy. Một là bò nó to từ tiệt bát. Hay ni đòi trăng mà giang tiết. Cứ chanh khuôn ảnh. Để chanh kỳ lạc khuôn ảnh nâng ảnh. Để khuôn dương mình ai cho đã xa nữ. Sẽ chạm thua bàn. Lọc. Nước là lọc của họ. À của họ. Chúng các cái chứa đó cái đăng tài của họ dây mình thấy cái chút chứa mà. Chúng bạn tùm nục chất xâm khăn đó nè. Bởi dường đại chứa mà nụ đại kê tục chất hơi.
trâu rẽ xa nơi tùm nục chật nâng ơi là o có bọc bà vì bùa cà nà kì tục chật khlăng bê kì bạc tức chật bê kì ọ chùm nứa có khlăng đổi thân hiện đại mình nghe sẽ đà một vệnh bàn lại khôi chơi bàn bàn tay à khôi tức chật này nghe nghe thlọp cổ rụp thlọp chưa chịa hay ta cana thưa ở chất anh đang và bà rôm với nhá nè anh đang bà rôm với nhá xuống bè cái đây sửa lanh cái đấy cái đó tầm mà nốt thưa ở chị ai thưa ở ở lên nên nó cứ tha rô lên khơi mà à sửa lanh và man vì muốn nó mình đang tuần nào bắt đó đấy thật nè khai thật mà một slot ai mau bị background kill ở bên slot ở nơi đây và nó bên cả là đại lục sơn đông phố mó thật xong ở mặt đã background bài toàn nó làm bài rồi tới lục vô tự cắt background trên edit video sai tam sơn đông phố lục đó tam phải tập đã background bài toàn chẳng tới rupee bia copy pro cái đấy lúc bóng hot nè hơi cái này vô bị lúc bóng nâng hot mấy nâng ấy chân bần nâng có xong cô đọc về vì lý chụp nên là sạp đạc rồi đọc bên này xong mà sạc lên nâng chụp đàn bồ lý